So mae CRIW CELF, heddi, dyn ni wedi bod yn gwneud llun o gymeriad dwi wedi creu, sef Boc y Ddraig. Felly bod chi wedi gweld y llyfr yma, Ble Mae Boc, neu comic mellten, neu Find the Dragon. Ond Boc yw'r prif gymeriad yn y llyfr yma, ac am mhob mellten. Mae Boc yn ddraig bach sy'n mynd ar goll o gwmpas Cymru, a mae'n eich chi ffindo fe dros Gymru i gyd. Felly, dyma sut mae'n gwneud llun o Boc. Diolch i'ch gyda'ch pen neu pensil. A dwi angen gwneud sharp crwn fel yna. Un trwy'n fel. A rwyd. Dot. Dot. Dwi'n meddwl wythnos yma, yn y CRIW CELF, byddwn ni'n gwneud lluniau o ddreigiau gwahanol. Felly dewch nôl o fori. Checkio'ch mas y fideo nesaf ar gwneud dreigiau gwahanol. Ond Boc yw yn ddraig bach i glystiau, a wedyn i'r cefn yn dod ar llinell syth, dwy lyged fyna, jyst fel llinellau. Adain, 1, 2, 3. Nesaf ola, dyr lawr, crwn fel yna. O'r cefn cario ymlaen a cynffon. Allwch chi wneud cynffon bach yn fwy cyrliog neu hirach os chi moyn. Os chi moyn wneud cymeriad i chi'n sydd yn cweit union yr un peth â Boc. 1, 2, 3. Sylwch gyda Boc, dwi wedi gwneud pen mawr a corff bach, neu corff tua'r un maint ar pen. A pryd bynnag i chi moyn wneud cymeriad, anifal neu person, os ydych chi'n wneud pen bach o flwg fyna, sydd tua'r un maint ar corff, am ryw reswm, dyn ni'n gweld nhw'n fwy cute. So, bach o liw, fel pens heddi, dwi'n meddwl, yn lle pensiliau lliw, jyst i gael lliw sydd yn bold, coch wrth gwrs, babi ddraig goch ydi Boc. Os ydych chi heb gweld Boc o'r blaen, wel, ewch chi wefan y lolfa neu gwales.com a i bigo lan copi o llyfr Ble Mae Boc. Dwi wrthi'n gweithio ar Ble Mae Boc 2 ar hyn y bryd, so disgwyliwch hynny ddod mas cyn diwedd y flwyddyn. Gobeithio. Boc goch i gyd, ac am y bol, melyn, a wedyn ni, fynd o'r pen llwyd, am y mwg. A dyna ni, Boc bach. Reit, her i chi, nawr ych chi'n gwybod sut i arlunio Boc. Mae gen i her, achos yn pob un o'r lluniau Boc, mae yna fel prysurdeb mawr o'i gwmpas am y Boc a'r goll. Felly, beth am i chi fynd ati i wneud llun tebyg? Newch llun o Boc, nawr ych chi'n gwybod sut. Bach, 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 bach. Reit yng nghanol, neu rhywle ar y darn o bapur. Hyn. A wedyn, ewch ati i just llenwi'r papur gyda lluniau o just stwff, unrhyw beth i chi moyn. Just copiwch pethau ydych chi'n gweld o gwmpas y tŷ. A newch yn hollol frysur fel bod Boc yn cael ei golli yn misgo wrth bethau. Dim rhaid lliwio fe gyd i mewn, ond gallwch chi os chi moyn. A wedyn rowch i brawd neu chwaer neu mam neu dad i trio ffindio Boc. Allwch chi cuddio pethau eraill hefyd. A gael lot o hwyl yn arlunio ac ymarfer sketch hefyd. So dyna chi. Sgrin i ffwrdd, Boc ar y bwrdd, a newch chi fori. Hwyl!